Iti Diyos, may sang espiritu, ket nagtignay, iti naramid na, kadigiti suamin, abanbanag, langit man ken iti daga, ken kadigiti banbantay, bitbitwen, ken kadigiti roroot, sida, ken iti tao. Ket iti may kapitong aldaw, naginana iti Diyos. So dayta ti kabuklan iti panangaramid na iti suamin abanag. Ket naglabas kadigiti aldaw panawin tawtawin ket gapu kadigitoy nga adda anay lanad iti surat mabasa iti Genesis 2 iti 17. Ngem iti aggapu iti kayo iti panakam iti imbag ken dakes saan munto akanen iti aldaw a panangan mo iti dayjay matay kanto adi bumurong dayta iti kuna iti Dios idi ken Adan ken Eva. Isu nga digitoy naglabas apan panawin adda kadigitoy a pamaneknek a mabasa. Iti Genesis 3:3 ngem iti bunga iti kayo iti adda iti tinga iti menuyongan. Dayta nga ibagbagana at tinga iti menuyongan. Adda met laeng kadigiti panpanunot tayo ken iti uneg tayo ni kita ni bagbaga a menuyongan iti Dios. Isu di kita a pamaneknek a kinunana iti Dios. Di kayo kanen ken uray sagiden dilaket tamatay kanto dayjay a bunga iti tinga iti menuyongan ngadda met laeng iti puso tayo ken iti sao ni kita tin ibagbaga. Isu nga dayjay nga bunga isu met laeng kadigiti sasao met laeng tinna ibagbaka abalikas saan ket nga mansanas nga ibagbagada tawan dayta a mabasa a mansanas nga kinnanda parparbuda lang ni kita nga inaramid da iti inda nagayayatan kadigiti a pamaneknek a mabasa adda kadigitoy anay lanad iti linaon iti Biblia. Isu nga dayta nga insao ni Isaiah 3:10 agsaw kayo may papan iti nalinteg ana imbagto kenkuana takanindanto iti bunga dagiti aramid da. So dayta bunga met laeng kadagiti aramid da nga kinuna ni Isaias. So kadigitoy a pamaneknek ngadda kadagiti nailanad iti surat ta mabasa pa iti Jeremias 32 iti 19. Dakkel a patigmaan ken mannakabalin iti panagaramid kadigiti mata na asilulukat kadigiti amin adaldalan kadigiti anak kadigiti tattao tapno mangted itunggal maysa iti maysa abunga kadigiti aramid na. So kadigita pamaneknek a mabasa iti Isaias ken iti Jeremias digita man lang a bunga ngayon da ibagbaga idi digiti mamadto idi analinteg isu met laeng iti bunga kadigiti aramid da a may sawang iti ngiwat gapu iti sao. So dayta kabsat ti pamaneknek nga daan iti nasayaat a panagpamati da idi. So nga dita kabsat tintay tuladen abong bunga a nasayaat ngagturong iti Dios. So nga dita kabsat ngayon nakipapaabot gapu iti Facebook tapno mawatan iti tunggal maysa a tao nga nanos ngagsukimat agdengeg iti kay papadan na nigitoy akay papadan kadigiti linaon iti Biblia.
Katagyaman na iti Diyos Ama, ang manakabalin so amin. Amen.